Коми Республикаса вужвойтырлӧн шылада драма театр, Национальный музыкально-драматический театр Республики Коми представляет. Коми гижысь. Степан Семёнович Раевский. Танкистъяс. Рус Иван, сдавайся! На позицию девушка провожала бойца. Миян ГИПТАД, мӧд ногӧн кӧ, отдельнӧй гвардейскӧй истребительнӧй противотанкӧвӧй артиллерийскӧй дивизион, пыри вӧлі гвардейскӧй танкӧвӧй армияӧ. Тайӧ армияыслӧн ӧти корпус, сы лыдын и миян дивизион, отсаліс пехоталы орӧдны противниклысь чорыда крепитӧм оборонительнӧй рубеж да вуджны сэті наступлениеӧ. Первойя жӧ косяс дивизионса командирӧс ранитіс, и дивизионӧн командуйтны ковмис босьтчыны меным, штабса начальниклы, кытчӧдз оз ыстыны выль командирӧс. Дивизион наступайтіс танкъяс бӧрся, пехотакӧд орччӧн, и ёнджыкасӧ орудиеяссӧ ковмис расчётъяслы йӧткыны нуны киясӧн. А ЗИС-3 абу кокни орудие. Сійӧс он ӧткодьӧв сорокопяткакӧд, кодӧс артиллеристъяс шуисны ас костаныс «Прощай, Родина». Машинаяс волісны миян дорӧ сӧмын сигнал серти. Наступайтім сьӧкыда, лоины гырысь воштӧмъяс и пехоталӧн, и танкистъяслӧн, и миян противотанкистъяслӧн. Мӧд луннас миян наступайтан ӧдыс ёна чиніс. И мӧдарӧ, противник водзсасис пыр чорыдджыка. Тыдалӧ, отсӧг вылӧ воисны выль вынъяс. Наступайтысьяс зурасисны выль крепыд оборонительнӧй рубежӧ. Пехоталы быть лоис сувтны, сійӧ водіс, кутіс окопайтчыны. Команда серти сувтісны да саймовтчисны дзебасъясӧ танкъяс. Но ӧти танк вӧлі нин противниклӧн окопъяс дорас. Регыд пемдіс. Войнас артиллеристъяс дасьтісны команднӧй пункт. Тадзи коли лун-мӧд. Ӧтчыд, асывнас водз, разведчикъяс вайисны команднӧй пунктӧ танкистӧс. Сійӧ, буракӧ, кыссьӧма передовойсянь да усьӧма разведчикъяс окопӧ. Сы вылӧ видзӧднысӧ вӧлі страшнӧ. Чужӧмыс кыдзсюрыс сотчӧма, кельыдлӧз синъясыс пыді вӧйӧмаӧсь. Еджгов юрсиыс гартчӧма пратъясӧн. Гимнастёрка мышкас дзонь местаыс абу, тыдалӧ, ранаыс уна. Миян врач пыр жӧ вӧчис сылы кык укол. Кор ме видзӧдлі сы вылӧ, ме сійӧс пыр жӧ тӧді. Тайӧ вӧлі менам земляк, сержант Есев, Эжва вожса коми зон, кодкӧд ми кольӧм во тӧдмасьлім армейскӧй передвижнӧй госпитальын. Сержант воис ас садяс, и медводдза кывъяссӧ сійӧ горӧдіс комиӧн: «Юны! Юны!» Ме висьталі разведчикъяслы, мый танкист корӧ ва, и найӧ здук мысти пыртісны солдатскӧй пӧртйӧн тырыс ва. Сержант горша дыр юис, а ваыс вомкӧтшъясӧдыс тюрис-визувтіс морӧс вылас. Блиндажын йӧзыс чукӧрмис уна, быдӧнлы окота вӧлі тӧдны, кыдзи татчӧ веськаліс сержант-танкист. Артиллеристъяс пиысь кодкӧ удитӧма нин звӧнитлыны танкистъяслы, и татчӧ пыр жӧ локтісны сержантлӧн ротаса командирыс капитан Серов да сыкӧд тшӧтш носилкаясӧн некымын танкист. Капитан Серов висьталіс, мый сержант Есев буретш сійӧ танксьыс, коді наступайтігас воис противниклӧн позицияясӧдз. Ми асьным аддзылім, кыдзи танк лыйсигтыр ветлӧдліс сэті, сэсся друг сувтіс, ни водзӧ, ни бӧрӧ. То ли сійӧ мина вылӧ веськаліс, то ли снаряд орӧдіс гусеницасӧ, ни Серов, ни ми эгӧ тӧдӧй. Но миянлы ставнымлы вӧлі гӧгӧрвоана, мый машинаыс кӧть оз вӧр, экипажыс ловъя. Танк лыйсис пушкаысь и пулемётысь. Танкистъяс да артиллеристъяс следитісны сы бӧрся. Фашистъяс кутісны оборонасӧ ыджыд сикт таладорын. Сикт гӧгӧрыс сулалісны артиллерийскӧй да миномётнӧй батареяяс. Сикт таладорас да бокъясас чурвидзисны дзотъяс, блиндажъяс, пулемётнӧй ячейкаяс. Кыдзи мездыны пикӧ воӧм танкистъясӧс? Та йылысь думайтісны не сӧмын командиръяс, но и став боецъясыс, и танкистъяс, и артиллеристъяс. Танкӧвӧй ротаса командир капитан Серов йитчыліс рация пыр бригадаса командир полковник Шаровкӧд да корис сійӧс лэдзны ветлыны аслас ротаса кольӧм танкъясӧн экипаж дорӧ. Но полковник эз лэдз, воштан пӧ ӧстатки танкъяссӧ. Полковник тшӧктіс думыштны мыйкӧ мӧдтор. А Т-34 Биаккытшын вӧлі коймӧд лун нин. Танк эз нин лыйси ни пушкаысь, ни пулемётысь, сідзкӧ, налӧн быри боеприпасыс. Мый вӧчны? Сэки капитан Серов думыштіс ыстыны асъя войнас автоматчикъясӧс. Сійӧ котыртіс танктӧг кольӧм танкистъясысь да пехотаысь быдса взвод. Автоматчикъяс водз асывнас петісны бруствер сайӧ да мӧдӧдчисны танклань. Но буретш сэки разведчикъяс окопӧ уси сержант Есев. Кор воис ас садяс да сылы висьталісны, мый найӧс мездыны ыстісны автоматчикъясӧс, сійӧ чир гӧлӧсӧн шӧпкӧдіс: «Сёр нин, мед оз мунны». Автоматчикъясӧс бергӧдісны бӧр. Коді вӧлі команднӧй пунктын, ставӧн сувтісны, ланьтісны. Коді куритчис, шыбитіс чигаркасӧ. Есев бара корис ва, бара юис, юис уна. Сэсся корис ас дорас матӧджык Серовӧс да заводитіс висьтавны, мый лоис сыкӧд да сылӧн ёртъяскӧд. Ӧні вежӧрыс вӧлі ясыд, сёрнитіс ньӧжйӧ, тэрмасьтӧг, сідзи быттьӧ сылӧн ёртъясыс сулалісны сы син водзын дзик ловъяӧсь. Экипажас вӧліны нёльӧн: танкса командир лейтенант Сомов, механик-водитель старшина Валитов, татарин, стрелок-радист сержант Есев, коми, да заряжающӧй Кисин, чуваш. Кыдз шуласны, интернациональнӧй экипаж. Кӧть экипажас ӧти морт эз тырмы, шуисны петны бойӧ сытӧг, справитчам пӧ. Наступлениеӧ петігӧн Сомов эновтіс командирскӧй местасӧ да пуксис орудие дорӧ, а сержант Есевлы тшӧктіс пуксьыны пулемёт дорӧ. Наступайтны петісны пехоталӧн сигнал серти, ставӧн ӧтпырйӧ. Танкӧвӧй рота наступайтіс ромбӧн. Немецъяс пӧшти ӧтпырйӧ стройысь петкӧдісны кык танк. Найӧ сотчыны и сотчыны, но наступайтны водзӧ эз вермыны. Буракӧ, орины гусеницаясыс или лои мыйкӧ мӧдтор. Мукӧдыс лыйсигтыр мунісны водзӧ. Лейтенант Сомовлӧн танкыс ыджыд ӧдӧн ордйысис мукӧдъяссӧ да тӧвзис водзӧ. Кӧть сьӧкыда, ыджыд воштӧмъясӧн, но век жӧ удайтчис босьтны противник обороналысь воддза рубежсӧ. Войнас наступайтысьяслӧн матысмисны тыловӧй подразделениеяс. Танкистъяс заправитчисны. Воис пемыд, водзӧ мунны вӧлі оз позь. Аскинас югдігас наступайтысьяс уськӧдчисны водзӧ. Но наступайтан ӧдыс эз нин вӧв важкодь. Найӧ зурасисны противниклӧн ёна крепитӧм выль оборонительнӧй рубеж сайӧ. Немецъяс водзсасисны чорыда, буракӧ, налы отсӧг вылӧ воисны выль вынъяс. Кор прӧйдитны позьтӧм би улын пехота водіс да кутіс окопайтчыны, полковник Шаров сетіс танкистъяслы приказ бӧр бӧрыньтчыны исходнӧй позицияяс вылӧ да сайӧдчыны дзебасъяс сайӧ, маскируйтчыны. А лейтенант Сомов, буракӧ, эз кыв тайӧ приказсӧ да орудиеясысь шковгигтыр тӧвзис водзӧ. Со сійӧ локтіс нин противниклӧн траншеяяс дорӧдз. Немецъяс кутісны котравны окопъясӧдыс. Сомов зілис горӧдны Валитовлы, медым сійӧ нуӧдіс танксӧ окопъяс пӧлӧныс. Но шумысла Валитов нинӧм эз кыв, шлемофоныс кыкнанныслӧн вӧлі торксьӧма. Сэк механик-водитель ачыс нин гӧгӧрвоис, мый колӧ вӧчны. Танк заводитіс утюжитны окопъяссӧ. Немецъяс мыйкӧ лёк ногӧн горзісны, зілисны петны окопсьыс, но Есевлӧн пулемётысь пуляясыс быдлаысь суӧдлісны найӧс. А выліас, башняын, лейтенант Сомов дугдывтӧг гыпӧдіс пушкасьыс, пазӧдліс паныдасьлысь пулемётнӧй ячейкаяс, дзотъяс, киссьын муртса удитіс зарадитавны пушкасӧ. Танк вельдыр нин утюжитліс окопъяс, но ӧти дзот некыдзи эз ланьт, дугдывтӧг сяргӧ пулемётысь. Сэки Валитов веськӧдіс танксӧ сылань, содтіс газсӧ, танк уськӧдчис водзлань, петіс траншеяысь да кайис вылӧ, да ыджыд ӧдӧн кавшасис дзот вылӧ. Танк улын мыйкӧ кажакыліс. Валитов крутаа бергӧдіс танксӧ места вылас. Танк кутіс вӧйны. Сэки Валитов ещӧ содтіс газсӧ, и танкыс петіс гуысь, вӧвлӧм дзотысь. Буретш сэтысь, кытысянь неважӧн на сяркӧдіс пулемёт. Ӧні сійӧ ланьтіс пыр кежлӧ. Пуксис рыт, сэсся пемдыны кутіс. Сомов думыштіс бӧр бергӧдчыны асланым позициялань, но танк улын друг лёкысь гымӧбтіс, то ли ыджыд противотанкӧвӧй мина вылӧ веськаліс, то ли веськалі ыджыд снаряд. Танк дрӧгмуні да сувтіс. Воис передньӧй край весьтын вӧлі югыд. Противник ӧшліс парашютъяс вылӧ югыд ракетаяс. Прожекторъяс кырлӧдлісны пемыд сынӧдсӧ, орудие стволъясысь петавлісны кузь гӧрд биа кымъяс. Кось муніс и войнас. Противниклӧн да миян артиллерия костын муніс войся дуэль. А Сомовлӧн танк сулаліс, эз вӧр. Пытшкас вӧлі чӧв-лӧнь. Сӧмын ичӧтик газ вылӧ нежйӧник мургис моторыс. Валитов чужӧм вывсьыс шлемнас чышкис пӧсьсӧ, сэсся негораа быттьӧ аслыс шуис: «Но вот, другъяс, и воим». Сылысь кывъяссӧ кывлісны, дерт, и ёртъясыс, но некод нинӧм эз шу. Танкын вӧлі чӧв-лӧнь. Сӧмын неуна бӧрынджык Сомов гажаа эскӧдіс: «Энӧ на юрнытӧ ӧшӧдӧй. Мыйкӧ думыштам на», — шуис Сомов да лэптыштіс люк вевтсӧ. Кӧсйис петавны да видзӧдлыны, мый лоис танкыскӧд. Но люк вевтас да башняас сэк жӧ шпотӧдчыны кутісны разрывнӧй пуляяс. Туп-туп-туп. Сідзкӧ, сэті петӧм йылысь думайтны вӧлі нинӧм. Танксӧ немецъяс босьтӧмаӧсь кытшӧ. Кор передовойын лӧньыштіс, тыдалӧ, немецъяс водісны шойччыны, Сомов век жӧ петаліс аварийнӧй улыс люкӧдыс видзӧдлыны, ёна-ӧ жугаліс танкыс. Лейтенант, дерт, пыр жӧ аддзис: орӧма шуйга гусеницаыс, усьӧма кык трак. Тані, фашистъяс кытшын, танксӧ ремонтируйтӧм йылысь и сёрниыс оз вермы лоны. Ковмас виччысьны отсӧг. Но кор сійӧ локтас? Да и локтас-ӧ? Лейтенант бӧр пырис танк пытшкас, ӧзтіс ичӧтик лампочка, пуксис аслас местаӧ, пӧрччис шлемсӧ да шыасис ёртъясыс дорӧ. «Миян батюшконым, — тадзи сійӧ шуис танксӧ, — эз ӧтчыдысь миянӧс мездыв смерть киясысь. Ӧні сійӧ ачыс шедіс лечкӧ. Орӧма шуйга гусеницаыс. Матігӧгӧрын абу весиг гоз-мӧд трак. Асьныд тӧданныд, фашистъяс кытшалӧмаӧсь миянӧс, кутӧны би улын. Чайта, гӧгӧрвоанныд, мый тані сійӧс ремонтируйтны ми огӧ вермӧй. Но ме ті моз жӧ надейтча, миянӧс оз вунӧдны, мездасны. А миян танк мыйкӧ дыра кежлӧ петіс стройысь, да пока эз на лок отсӧг, ӧнісянь сійӧ лоӧ босьтны позьтӧм крепостьӧн. Кутам водзӧ косясьны, бырӧдавны фашистскӧй гадъясӧс. Ме думысь, гӧгӧрвоана ставыс». Экипажлы, дерт, ставыс вӧлі гӧгӧрвоана. Найӧ мӧд ног эз и думайтны, ставыс ӧтмоза надейтчисны, мый найӧс коркӧ да коркӧ мездасны ёртъясыс. Сомов неуна чӧв олыштіс, тыдалӧ, мыйкӧ думайтіс. Сэсся шмонитӧмӧн горӧдіс: «Казакъяс, талун старшина миянлы ӧбедтӧ, буракӧ, оз вай. Пока миян неуна эм прӧст кад, вай корсялӧй сидоръястӧ». Тадзи серам сорӧн шулісны вещмешӧкъяс. «Да перйӧй НЗ! Кӧть сійӧ и вӧрзьӧдны позьтӧм, миянлы талун, чайта, позяс вӧрзьӧдны». Вещмешӧкъясысь ставӧн перйисны сукар, тушёнка банка. Сомовлӧн аслас НЗ-ыс эз вӧв, Сійӧ сы йылысь ёна некор эз тӧждысьлы. И ӧні нюжӧдліс паньсӧ то ӧти дорӧ, то мӧд дорӧ. Сёйны сёйисны, колӧ вӧлі юны, ваыс кольӧма этша, сӧмын ӧти фляга. Пожъялісны вомныссӧ и тырмас. Колӧ видзны васӧ. Танк вывсьыс ва баксӧ немецкӧй бронебойнӧй снаряд сквӧзь розьӧдӧма, и ваыс сэтысь ставнас петӧма. Сёйигмозыс Сомов висьталіс ёртъяслы ас олӧмсьыс разнӧй гажа историяяс, кодъяс вӧліны войнаӧдз, и найӧ жугыля нюмъялісны. Сэсся Сомов друг лоис серьёзнӧй да юаліс: «Интереснӧ эськӧ тӧдны, кутшӧм талун Совинформбюролӧн сводкаыс. Рация миян оз уджав, газетъяс оз вайны. Сідзкӧ, ми сійӧс ог тӧдӧй. А мый вӧчим тані ми? Вай видзӧдлам. Колӧ шуны, мый талун уджалім эг лёка. Валитов, кылан?» Сійӧ мыйкӧ буркнитіс вом горулас. «Ӧти-кӧ, ӧзтім ӧти танк. Мӧд-кӧ, пазӧдім нёль дзот да блиндаж. Коймӧд-кӧ, кык противотанкӧвӧй орудие, некымын пулемёт. Сідз, Валитов?» И Валитов утюжитліс окопъяс, кӧні вӧліны немечьяс. Уна-ӧ? Код тӧдас. Вот тадзи, другъяс. Энӧ вунӧдӧй, гашкӧ, коркӧ ковмас доложитны начальстволы. А ӧні, другъяс, со мый ме шуа тіянлы. Немечьяслы кӧ век жӧ удайтчас ӧзтыны миянлысь танкнымӧс, ми кодъям сы улӧ окоп гу. Ковмас кӧ, и сэтысянь кутам водзсасьны. Аварийнӧй улыс люк пыр танкистъяс лэччисны танк улас да заводитісны уджавны. Уджалісны водсӧн. Танк улын сувтсӧн он сувт. Кодйысисны ичӧтик солдатскӧй зыръясӧн, пуртъясӧн, черӧн, куш киясӧн. Мукӧд шансовӧй инструментъяс эз вӧвны, да и вӧлі кӧ, уджавны наӧн он вермы. Ой, кутшӧм сьӧкыд кодйысьны танк улын. Ньылымыс визувтіс шорӧн, но нинӧм он вӧч. Колӧ. Кытчӧ мусӧ воштыны? Шыблавны ортсӧ он вермы, чургӧдан юртӧ фашистскӧй пуля розьӧдас. Ковмис мусӧ тэчавны, мый позьӧ, гусеница бокъясас, а мыйкӧ мында танк пытшкас. Куйӧмӧн уджалісны улыас, ӧти дежуритіс танк пытшкас. Кор фашистъяс казялісны, мый роч танкистъяс мыйкӧ вӧчӧны танк улас, найӧ ещӧ на ёнджыка заводитісны лыйсьыны да шыблавны гранатаяс. Но танк сулаліс. Сылысь бронясӧ пуляӧн да гранатаясӧн, весиг осколочнӧй снарядӧн он писькӧд. Первой дежуритіс ачыс командир, Сомов. Сійӧ синсӧ эз вештыв перископ окуляр дорысь. Кор казявліс немечьяслысь ноксьӧм, сійӧ сэтчӧ веськӧдліс снаряд либӧ пулемётнӧй очередь. А лыйсис сійӧ бура. Ӧні со бара горӧдіс улыас: «Содтӧй асланыд сводкаӧ ещӧ ӧти противотанкӧвӧй орудие! Сійӧс веськӧдӧны вӧлі буретш ми вылӧ! Ковмис ӧлӧдны!» Лейтенантӧс вежис кисин. Немечьяс лӧньыштісны, буракӧ, сёйны кутісны. Но корсюрӧ грымӧбталіс пушкаысь и кисин. Регыд мысти сійӧ юӧртіс, мый пазӧдіс полевӧй кухня. Рыт кежлас окоп гу вӧлі дась. Экипаж пуксис шойччыштны. «Да эськӧ юыштны ӧні», — быдӧн думыштіс, но гораа шуны некод эз кут. Нем виччысьтӧг танк пытшкын друг грымӧбтіс да кыліс кисинлӧн горӧдӧм. «Мый лои?» — чуймисны ставӧн. Медводз уськӧдчис танк пытшкӧ сержант Есев. Сылы пыр жӧ синмас шыбитчис, мый кисинлӧн чужӧмыс ойдӧма вирӧн, синъяс местаас гӧп торъяс. Шуйга киыс ӧшаліс плеть моз. Жугалӧм перископ розьӧдыс вывлань кайис загӧр тшын. Есев эз на тӧд, мый лоис тані, но пыр жӧ гӧгӧрвоис. Неминучаыс локтӧма ортсысянь. Сійӧ друг ичӧтика лэптыштіс люк вевтсӧ. Танк дорсянь котӧртӧ вӧлі ичӧтик тушаа кызіник немеч. Есев сетіс автоматысь ӧчередь. Фашист суніс муас, эз кут вӧрны. Медым проверитны асьсӧ, сійӧ сетіс мӧд ӧчередь. Кисин кималасӧн веськыд кинас малыштіс Есевлысь пидзӧссӧ да нежйӧникӧн юаліс: «Витя, тайӧ тэ? Ме нинӧм ог аддзы. Вийын гадӧс». Есев бӧр мичаа тупкис люксӧ. Пуляяс век ӧтмоза швачӧдісны башняӧ, быттьӧ таркӧдісны барабанӧн. Есев копыртчис Кисин дорӧ. Мӧдар югыдас мӧдӧдӧ пежгадӧс. А кыдзи тайӧ лои, Федя? Казялі ме сійӧс сёрӧн. Сійӧ гадыд танк вылӧ кавшасьӧма, кӧсйӧма, буракӧ, люк вевтсӧ восьтыны да мина шыбитны. Но люктӧ ӧд он на сідз восьты. Ме буретш сэки перископӧс лэдзи, а сійӧ, гадыд, перископ розьӧдыс лэдзӧма граната. И со мый лои. Ме ачым мыжа. Муртса тіянӧс эг подведит, — мыкталігтыр висьтасис Кисин. Витя, друг, ме нинӧм ог аддзы. Зэв нин чорыда резьӧбтіс. Кӧртав, кыла, вирыс тюрӧбӧн визувтӧм морӧсӧд. Сійӧ, буракӧ, ачыс эз на тӧд, мый синъясыс абуӧсь. Есев улыысь чукӧстіс Сомовӧс, корис пыравны танк пытшкас. Мӧдысь сійӧс корны эз ковмы, лейтенант быттьӧ сэні и вӧлӧма. Найӧ Есевкӧд кольӧм ванас мыськисны Кисинлысь чужӧм вывсьыс вирсӧ, топыда бинтуйтісны синъяссӧ да лэччӧдісны окоп гуӧ. Танкысь перйисны да лэччӧдісны гуӧ ӧти пуклӧс да пуксьӧдісны сэтчӧ. Ми тэнсьыд синъястӧ, Федя, топыда кӧрталім, — такӧдіс Сомов. Энӧ повзьӧй, мый онӧ аддзӧй. Кисин чӧв оліс, буракӧ, воштіс садьсӧ. Дыр-ӧ оліс сійӧ, экипаж пиысь некод оз тӧд. Найӧ куимнанныс следитісны противник бӧрся. Кор час-мӧд мысти Валитов видліс сійӧс, Кисин вӧлі кын нин. Ёртъясыс перйисны окоп гу помас ниша, гаровтісны плащ-палаткаӧн да сэтчӧ тыртісны-гуалісны. Пас вӧлі пуктыны нинӧмысь, но Валитов вайис кытыськӧ тыртӧм ведра. Сэтчӧ Сомов пуртӧн парсаліс: «Кисин Фёдор, герой-танкист, ми огӧ вунӧдӧй». Сэсся салют пыдди автоматсьыс мӧдӧдіс немецъяслы ӧчередь. Орудие дорӧ пуксис Валитов. Танк увсянь, дерт, тыдаліс омӧля, но танк панорама пырыс бура аддзис ставсӧ, мый вӧччис матігӧгӧрын. «Топыда кытшалӧмаӧсь», — сӧмын думыштіс сійӧ. Немецъяс дзикӧдз вельмисны, тыдалӧ, юӧмаӧсь ассьыныс шнапсӧ ли мый ли, найӧ дугдывтӧг, мыйӧн позьӧ, клёнӧдісны танк кузя да рупор пыр горзісны: «Рус Иван, сдавайся!» Немецъяс некыдз эз вермыны гӧгӧрвоны, мыйла ӧнӧдз эз сдайтчыны пикӧ воӧм роч танкистъяс. Да и тайӧс налы некор не гӧгӧрвоны. Сомовлы окопын эз пукавсьы, бара кайис орудие дорӧ, а Валитовӧс ыстіс улыӧ. Валитов лэччис окоп гуӧ, пуксис муас да тэрмасьтӧг гаровтіс чигарка. Ӧзтіс да азыма кыскыштіс, мый весиг тшӧкмуні. Мыйкӧ вельдыр думайтіс, сэсся друг юаліс: «Кывзы, Витя, ме важӧн нин кӧсъя юавны тэнсьыд, да век некор. Тіян сэні, Комиад, ёна кӧдзыд?» Есев синсӧ вештывтӧг бинокльӧн видзӧдіс немецкӧй позициялань и эз сразу вочавидз, но коркӧ век жӧ шыасис: «Кодлы ӧд кыдзи, корсюрӧ местаясын овлывлӧ 40 сайӧ градус. Но миян йӧз винёлӧсь, кӧдзыдсьыс оз повны, ассьыныс уджсӧ век вӧчӧны. Уджыс сідз оз сулавлы. А войвыв районъясын, шуам, 50 саяс на овлывлӧ. Со кыдз». «А мыйла тэ юасян, кӧдзыд абу?» «Вот войнаыс помасяс, куимнаным мунам Коми муӧ. Ме тіянлы аддза мича-мича нывъясӧс. Миян нывъяс збыль мичаӧсь. Еджыд куддыръя юрсиа, кельыдлӧз синъяса, роч аканьяс. Ну а тэ век жӧ мыйла юалін?» «Да сідз прӧста. Ӧти тор дум вылӧ уси да. Менсьым дядьӧс коркӧ кулакавлісны да ссылкаӧ ыстісны семьянас тіянӧ. Комиад кытчӧкӧ. Энлы, кыдз нин шусьӧ районыс. Солскӧй район эм. Сольскӧй район эм? Эм, сӧмын абу Сольскӧй, а Сысольскӧй. Ме кывлі жӧ, кӧнкӧ пӧ Сыктыв вожын эмӧсь переселенецъяслӧн посёлокъяс, но сэні ме эг вӧвлы. Да-да, асьныс пӧ стрӧитӧмаӧсь кутшӧмкӧ посёлок ли, деревня ли. Ӧні на сэні олӧны. Асланыс колхоз пӧ, сӧмын вот посёлок нимсӧ вунӧді. А воча чойясӧй пӧди гырысьӧсь нин, невестаясӧн лоины. Пӧди комиӧн сёрнитӧны, а гашкӧ и коми сайӧ верӧс сайӧ петісны нин. Гашкӧ и. Миян сиктын ӧти семья олӧ жӧ, но найӧ абу татаринъяс, а кутшӧмкӧ мӧд нация, ме ог тӧд кутшӧм. Ставыс чиганъяс кодь сьӧдӧсь. Менсьым дядьӧс кытчӧкӧ нуисны жӧ. Семьяыс ӧнӧдз на оз тӧд кӧні. Сиктын тай некутшӧм суд ни нинӧм эз вӧв. Войнас пӧ локтісны кык кузь шинеля морт, и ставыс. Весиг семьяыскӧд прӧщайтчыны абу лэдзӧмаӧсь. Мый нӧ вӧчӧма? Да нинӧм. Народлӧн враг пӧ шуӧны. Колхозӧн бригадираліс. Меным сэки 15, буракӧ, вӧлі. Велӧдчи школаын, сы ради менӧ весиг комсомолӧ эз босьтны. Ён мужик вӧлі. Тулыснас муртса на сьылыштас, а сійӧ кӧмтӧгыс нин ветлӧдлӧ. Сідз ӧд прӧстӧ эз нуны? Мыйкӧ, буракӧ, вӧчис нин? Да нинӧм, мися, менам мам висьталӧ, мый вӧлӧма колхознӧй собрание. Миян грездысь ӧти том нылӧс Коми Верховнӧй Советӧ кандидатӧ индӧмаӧсь. Уджалӧ пӧ бура. Сійӧ кыскасьӧма вӧрын, вӧр кыскалан плансӧ век тыртӧ вевтыртӧмӧн. А нывкаыс кыскасьӧма чалкоӧн, колхозын сійӧ медбур, медъён вӧлыс. Печорскӧй пӧрӧда. Да вот. А миян дядьыс и шуас: чалконад и кынмыр вермас кыскасьны да плансӧ вевтыртны. Сыысь и, буракӧ, пуксьӧдӧмаӧсь. Да, быдторйыс овлӧ. Ышловзис Валитов да кутіс зарадитны автомат дисксӧ. Патроныд пӧшти эз нин коль. Тэнад эм на? Дискӧй абу дзик тыр. Рыт кежлас экипажлӧн боевӧй счётыс ещӧ на содіс. Сомов пазӧдіс кык пулемётнӧй ячейка да ӧти миномёт расчётыскӧд. Есев — противотанкӧвӧй орудие, Валитов — прожекторнӧй установка. Танкистъяс кутчысисны, водзсасисны немецъяслы. Настроениеыс вӧлі кыпыд. Но рытнас кутшӧмкӧ ыджыд пушкаысь ли, танкысь ли бронебойнӧй снаряд веськалі танкӧ башняас. Башняыс сибдіс, эз кут бергавны. Стройысь петіс пушкаыс, потіс сылӧн противооткатнӧй устройствоыс. Мыйтӧг оз позь лыйсьыны. Жугалі панорамаыс. Мӧд снаряд пасьвартіс моторсӧ. Машинаын ыпнитіс би, но шуд вылӧ ломтасыс моторас пӧшти эз вӧв, и машина эз взорвитчы. Бисӧ кусӧдісны муӧн, кодӧс шыблалісны танк пытшкас. Танкистъяс ӧні аддзисны, мый налӧн танк дорӧ немецъяс вайӧдӧмаӧсь «Тигр» сьӧкыд танк. Сідзкӧ, сылӧн тайӧ уджыс. Ӧні танк пытшкын быдӧн думайтісны, мый ӧні вӧчны. Сёрнитісны ас костаныс ньӧжйӧ, быттьӧ кодкӧ гусьӧн кывзысис. Кытчӧдз патронъяс оз бырны, кутам водзсасьны татысянь, окопсянь, — шуис Сомов. Чайта, талун войнас локтасны да мездасны миянӧс. Воис коли вель лӧня, но, дерт, узьны некод эз узь, синъяс эз куньлыны, кутшӧм нин узьӧм. А фашистъяс кӧ ыстасны танксӧ, сэки ми ставӧн тані чишкасям, — ас кежас думайтіс быдӧн. Воис коли, а миян бара на эз локны мездыны. А немецъяс век на виччысисны, мый роч танкистъяс петасны танк увсьыс да лэптасны кинысӧ. Но танксӧ мыйлакӧ эз штурмуйтны. Мыйла? Код тӧдас. Гашкӧ, полісны, гашкӧ, кӧсйисны ставнысӧ ловйӧн босьтны. «Тигр» матігӧгӧрын эз тыдав, буракӧ, войнас бӧр мунӧма аслас позиция вылӧ либӧ саймовтчис керкаяс сайын. Немечьяс сы местаӧ вӧлі вайӧмаӧсь противотанкӧвӧй пушка, но лыйнысӧ эз удит. Танк увсьыс автоматнӧй ӧчередьыс бырӧдіс расчётсӧ. Танкистъяс видзӧдлісны ӧта-мӧд вылас. Настроениеыс бара кыптыштіс. А немечьяс мыйкӧ дыра кежлӧ бара ланьтлісны. Буракӧ, думайтісны, кыдзи эськӧ бырӧдны тайӧ роч танксӧ, коді сы ыджда урон вӧчис налы. Луныс коли ньӧжйӧ, ок кутшӧм ньӧжйӧ. Найӧ сюся видзӧдісны гӧгӧр, мед неминучаыс виччысьтӧг эз вермыны локны на дінӧ. Но ӧтитор вӧлі лёк. Ваыс быри. Весиг вомнысӧ кӧтӧдны нинӧмӧн. И сэки налы бара везитіс, рытъя вылас ызьӧбтіс зӧр, кисьтіс ведраысь моз. Окоп гуас ваыс визувтіс няйт, маслоысь, бензин дука, но юисны и сійӧс. Мыськисны кияснысӧ, чужӧмнысӧ, чукӧртісны быд тыртӧм дозйӧ кытчӧ вӧлі позьӧ. Муыс тані сёйӧд, и ваыс чукӧрмис окоп гуас кокшӧ йиджис нин. Сомов пӧрччис гимнастёркасӧ, улыс дӧрӧмсӧ да мыссис коскӧдзыс зӧр ванас. Сэсся важ дӧрӧмсӧ шыбитіс да пасьталіс выльӧс. Но вот, другъяс, со и ми пывсим, — гажа шмонитіс Сомов. Ок эськӧ, вӧлі кӧ ӧні наркомовскӧй 100 грамм. А, кыдз чайтанныд? Вӧлі эськӧ эз олӧм, а чӧскыд ма, — сераліс Сомов. Чуксала тіянӧс вӧчны ме моз жӧ, кыдз шуласны, босьтны пример. Воча некод эз шыась, некод нинӧм эз шу. Сэки Сомов кутіс артавны, уна-ӧ коли налӧн боеприпасыс. Но артавнысӧ вӧлі нинӧм нин, запасыс эз вӧв. Мыйӧн зарадитӧма, сійӧ и ставыс. Со мый, ёртъяс, патронъяс миян эз кольны. Мый эм, сійӧс зарадитӧма. Сідзкӧ, сійӧс колӧ видзны. Весьшӧрӧ не видзны ни ӧти пуля. Сідзкӧ, врагӧс сибӧдны матӧджык, медым лыйны стӧча, вины гадӧс. А войнас, кор немецъяс лӧньыштасны, видлам мунны татысь. Ми ассьыным удж вӧчим, мый вермим. Ми абу дезертиръяс ни предательяс. Фашистъяс асланыс думъясысь эз лэдзчысьны. Пемдігас нин Есев друг казяліс: немецкӧй салдат танк дорӧ кыскӧ канистра. Со мый пежловъясыд думыштӧмаӧсь, думыштіс сержант да первой шлёпнитіс салдатсӧ, а мӧд пулянас розьӧдіс да ыстіс канистрасӧ. Танкистъяс бӧръя кадас частӧ видзӧдлывлісны асланым позициялань, но сэні вӧлі лӧнь. Гашкӧ, дугдісны наступайтны али дасьтӧны выль ыджыд наступление. Танклӧн экипажыс нинӧм эз тӧд. Налысь сьӧлӧмсӧ личкис кутшӧмкӧ ыджыд тӧдтӧм дой. Мый лоас? Сержант Есев перйис гач зепсьыс письмӧ да кутіс лыддьыны. Письмӧыс вӧлі гортсяньыс, гижис Маша чойыс. Письмӧыс воис наступлениеӧ петтӧдз на, но воча кывсӧ мыйлакӧ сразу эз гиж, дышӧдчис. Гижны ӧні али мый? Есев заводитіс гижны, но нинӧм эз артмы. Юрыс вӧлі тыр мукӧд мӧвпъясӧн. Заводитӧм письмӧсӧ бӧр сюйис зептас. Мӧдысь помала. А лоас-ӧ тайӧ мӧдысьыс? Вирдыштіс юрас. Но письмӧсӧ бӧр перйис зепсьыс, косявліс посни торъяс вылӧ да шыбитіс кок улас, таляліс. Эй, казакъяс, мый юрнытӧ ӧшӧдінныд? — друг горӧдіс Сомов да заводитіс сьывны. На позицию девушка провожала бойца. Валитов да Есев отсалісны сылы. Сьылӧмыс вочасӧн пыр гораммис. Помалісны ӧтиӧс, заводитлісны мӧдӧс. Сэсся Сомов друг шуис, медым быдӧн сьылас аслас рӧднӧй кыв вылын ассьыс радейтана сьыланкыв. Заводитіс сійӧ ачыс, сьыліс «Ой, мороз, мороз». Гӧлӧсыс сылӧн вӧлі мича, сӧстӧм, гора. Валитов да Есев кывзісны, синсӧ эз вештывны командир вылысь. Сы бӧрын сьыліс Есев коми сьыланкыв «Югыд кодзув». Сомовлы кажитчис: мый кӧть кывъясӧ эз гӧгӧрво, а мелодияыс сьӧлӧмӧдз йиджана. Валитов эскӧ сьывны, но Сомов да Есев корисны, мый сійӧ тшӧтш сьыліс татарскӧй сьыланкывйысь куплет. Немечьяс чуймисны, мый тайӧ лои роч танкистъясыскӧд. Кулӧм водзвылас гажӧдчыны, шнапс али мый юӧмаӧсь. Пемдіс. Лои лӧнь. Немечьяс дугдісны лыйсьыны, эз лэдзавны югыд ракетаяс, эз ӧшлыны найӧс парашютъяс вылӧ. Немечьяс мыйкӧ бара выльтор думыштӧмаӧсь, воис юрас Сомовлы, но ассьыс мӧвпсӧ некодлы эз висьтав, чӧв оліс. Матыстчис, буракӧ, пом. Лейтенант кыліс тайӧс сьӧлӧмнас. И збыльысь, сійӧ регыдӧн воис. Пемыдас саймовтчӧмӧн немечьяс бара вайӧдісны танк дорӧ ассьыныс «Тигрсӧ». Кор ставыс вӧлі дась, найӧ бара ӧшлісны парашютъяс вылӧ еджыд ракетаяс, и бара лоис лунын кодь югыд. Танкистъяс, дерт, ӧні югыдас аддзисны «Тигртӧ», но вӧлі сёр нин да вӧчны нинӧм эз вермыны, автоматнӧй пуляӧн сійӧс он писькӧд. «Тигр» матысянь лэдзис танк кузя кык бронебойнӧй снаряд да пыр жӧ вешйис. Миян артиллеристъяс кутісны гындыны сійӧ местасӧ, кӧні вӧлі «Тигр», но сёр нин, сійӧ удитіс мунны. Сомовлӧн танк ӧзйис, снаряд письтіс пытшкас. Танк пытшкын мыйкӧ потласис, чегъясис, грымӧдчис. Ок, ӧбиднӧ, кутшӧм ӧбиднӧ, мый оз вермыны найӧ водзсасьны. А ӧд кымын «Тигрӧс» найӧ сотлісны, петкӧдлісны стройысь. Сомовлӧн ӧбидаысла тюрӧбтіс синваыс, но эз петкӧдлы ёртъясыслы, бергӧдчис бокӧ да на тӧдлытӧг чишкаліс синвасӧ. Есевлы мыйкӧ швачӧбтіс юрас, и сійӧ уси. Ун йылысь моз нин кыліс, кыдзи танк дорын грымӧдісны гранатаяс, трачкӧдчисны шмайсеръяс, автоматъяс. Регыд мысти ставыс лӧньис. Кор Есев воис ас садяс, вӧлі лӧнь. Сӧмын танк пытшкын мыйкӧ трачкӧдчис-сотчис. Пытшсяньыс кыліс загӧр чат-дук. Мыйӧн восьтіс синсӧ, пыр жӧ аддзис Сомовӧс да Валитовӧс. Найӧ куйлісны окопын. Валитов усьӧма сы кокъяс вылӧ, а Сомов куйліс сы бокын орччӧн. Сылӧн кияыс шевкнитчӧмаӧсь да куйлісны Есев морӧс вылын, быттьӧ сывйыштӧма сійӧс. Есев первой ружтігтыр бергӧдчис бок вылас да мездысис Сомов киясысь. Сэсся нежйӧник мездіс кокъяссӧ Валитов улысь да чеччис. Дойысла вом дорсӧ йирик сійӧ видлаліс кыкнаннысӧ. Кыкнанныс вӧлі кӧдзалӧмаӧсь нин. Колӧ вӧлі найӧс водтӧдны орччӧн. Но кыдзи? Валитов поконник вӧлі кызіник морт, сьӧкыд. Пессис, пессис, но коркӧ век жӧ кыскис сійӧс да водтӧдіс орччӧн. Сэсся гимнастёрка зепъясысь босьтіс налысь документъяссӧ, кодлӧн мый вӧлі. Асьнысӧ тупкис плащ-палаткаӧн да лэдзис на вылӧ кыкнан боксьыс мусӧ. Ӧні позьӧ видлыны петны татысь. Сійӧ кыз-мырдӧн кавшасис выліас, сэні вӧлі пемыд, лӧнь. Немецъяс, буракӧ, матігӧгӧрын эз вӧвны. Первойсӧ чуймис, мыйла. А сэсся ачыс жӧ гӧгӧрвоис: найӧ ӧні, колӧ лоны, вӧліны довӧльнӧйӧсь, мый бырӧдісны роч танк да сылысь экипажсӧ, коді сымында лёктор вӧчис налы. Дырӧ кыссис Есев, сійӧ, дерт, оз тӧд, но кор воис асланым позицияӧдз, заводитӧ нин вӧлі рӧмдыны. Разведчикъяс вайисны сійӧс дивизион команднӧй пунктӧ. Кор локтіс танкӧвӧй ротаса командир капитан Серов, Есев вӧлі ас садяс нин, сӧмын шӧпнитіс: «Капитан ёрт!» Сэсся бара ланьтіс. Серов копыртчис сы весьтӧ, кыпӧдыштіс юрсӧ да окыштіс сійӧс. А кор неуна такалыштіс, кутіс юасьны экипаж йывсьыс. Есевлӧн вежӧрыс вӧлі ясыд, Но сійӧ поліс, мый бӧр воштас садьсӧ, да тэрмасис висьтавны ставсӧ, мый накӧд лои наступайтан мӧд луннас да мый найӧ вӧчисны прӧтивниклӧн окопъяс дорын. Ми ставным, кодъяс вӧлім сэтӧн, сьӧлӧмын ыджыд дойын да сэк жӧ гордитчӧмӧн кывзім сылысь жугыль висьтсӧ. Помас Есев корис капитанӧс: «Капитан ёрт, висьталӧй начальстволы Сомов йылысь да и мукӧд йылысь, найӧ геройяс». «Гижам и висьталам ставсӧ, кытчӧ колӧ и кодлы колӧ», — эскӧдіс Серов. Есевӧс нуисны медсанбатӧ. Ассьыс гвардейскӧй танкӧвӧй армиясӧ Есев суӧдіс тӧлысь мысти Польшаын нин. Армия писькӧдіс туй Берлинӧ.